Feria de abril en Sevilla, tarde de luz y de toro, de manolas con mantillas y farolillos rojos. Puerta grande de la feria, el jolgorio, la alegría sevillana, castañuela, con vino fino y tortilla. Se engalana esa girarda, tan guapa y tan altanera, que echa a volar sus campanas como alegres castañuelas, para cantarle a Sevilla lo bonita que es la feria. Y vienen artistas, pintores, cantaores y poetas, para extasiarse con los soles de esa explosión de belleza, cuando esa torre del oro en el río se refleja. Y esos tres gallardos puentes que se quitan la chaqueta para tenderla sobre el río y que pasen la flamenca, sin mojarse esos vestidos que se hicieron para la feria. O esa gitana preñada, con un niño de mantilla y otro mocoso y descalzo con una limosnita suplica. Y un señorito a caballo, gafas de sol, ropa fina, encabritando al caballo para vacilar con su prima, que además de estar muy buena y ser idiota perdida, tiene una dote estupenda y una criada más buena todavía. Andalucía, la que divierte, cava fuego y en la uña, que yunque viejo que la dirige, que la enseñaron solo a rezar. Andalucía, el pueblo llano, el río trigo y limpias mar. Tienes la pena de tu poeta, porque murieron y morirán. Hasta el aire que respiro me han llegado a mí a robar. Ábreme la puerta, mare. Ábreme la puerta, mare, que me voy a desangrar, que hasta la ley que respiro me han llegado a mí a robar. Andalucía,
que divierte, lleva de siglo resignación y vende pena a los señores que compran risas con tu dolor. Hasta el aire que respiro me han llegado a mí a robar. Ábreme la puerta, mare, ábreme la puerta, mare, que me voy a sangrar, que hasta el aire que respiro me han llegado a mí a robar. Andalucía, la que divierte, lleva de siglo resignación y vende pena a los señores que compran risas con Pena negra de armas blancas, de cuchillos y tijeras clavados a golpe de golpe con una mano derecha. Pena negra de armas blancas, con la andaluza de esa, poblada de reses bravas para lidiar en la feria. Sí, pena negra de armas blancas, porque esterecolan las bestias, nobles terrones de barro, ayer tripas de trinchera. Pena negra de armas blancas, tantísimas tierras quietas, regadas con sangre de hermanos que murieron en la guerra, muriendo como gusanos en fratricida contienda, los unos por conquistarla y los otros por defenderla. Déjanos ya, señorito, que le plantemos cosecha, que hay muchos padres y hermanos en las entrañas de esa tierra que un día dejaron sus casas para morir por una idea. Déjanos ya, señorito, que trabajemos esa tierra, que abonada con la sangre generosa de armas buenas, por lo menos para recogerla en panes que presidan nuestras mesas. Si es igual la del marxista, los antonianos, poetas, labradores, falangistas, republicanos o veletas, si todo lo último que besaron fue el polvo de esta tu tierra, muriendo como gusanos en fratricida contienda, los unos por conquistarla y los otros por defenderla. Tal vez por eso tus reses sean todo trapío y nobleza, y que mueran por tu divisa luchando contra una fiesta, porque en sus pastos va sangre y nobleza de gente buena, la sangre de tantos hermanos, que le da fuerza a esa hierba, que le da el verde a los tallos y el rojo a la dormidera, y que en callada Eucaristía le dan vida a toda tu hacienda. Y tantos miles de hermanos cayeron luchando en ella, para que ahora sean paraíso del conejo y tu escopeta, hombre. Pena negra de armas blancas, de armas blancas, pena negra. Entrañas mías, las entrañas mías, como me hieren el alma las cosas de Andalucía, porque la verdad del cuento del abandono del campo la saben bien unos cuantos que no tienen sentimiento. El campesino andaluz rota la espalda y las manos,
mano hecha girones, campesino tasqueado, y han empapado los terrones la sangre que has derramado. Con los huesos doloridos, quemaditos por el sol, con el rostro entristecido sin tener voto ni voz. Entrañas mías, las entrañas mías, como me hieren el alma las cosas Si tú supieras, España, las penas y las fatigas que pasamos aquí abajo, otro criterio tendría de la gente y de la fiesta de esta pobre y desgraciada Andalucía. Si tú supieras, España, cuánta lágrima escondida se diluyen los asfaltos de capitales más ricas cuando una cartita te llega de tu familia en Sevilla. O si tú supieras, España, lo que de verdad mi cante critica, la otra cara de la feria, la otra opinión del turista, o la verdad de una saeta cuando pasa una cofradía. Ay, si tú supieras, España, la verdad y no la mentira, por todo lo que has hablado y por lo mal que nos critican, de dolorosa vergüenza la cara se te caería. Ay, canta ay, canta ay, canta canta y divierte a la gente, canta y divierte a la gente con tu dolor. Que canten, que rían, que toquen palmas, digan ole y que se diviertan. Tú revientas. Andalucía.